Karom Karbi Longrat, Niliman Mukut Kramsa, Nilining Telo Nalitum Kadoka Visame Mipunang Pusi, Nalitum support pen a jok, Nili video kasilam non matke interest dolang. Bon same Nili Bangsi video one where texted law. Nalitum comments na pia tank pen Nili videos same selam pon texted law. Adheka topics manganili same Poriponangkok, Langponangkok, Lapen Nili, a por caduration same the cockti hot penke, La Sidia Porictanalitum, Bangso video long Nalitum Nankar Ju alamilitum, Chethanamang. Nili than pon dekte bon same nili kopima ke matha la bangso alam sin nili ningje po nalitum kamatha nalitum views bang ka prek doji la sin nalitum kopima ke matha bang ke nalitum comments le pignon elitum comments bang langpon sinang dak Wilson Timung hin pen comments sang pidon lo 6 schedule alam Kethan Cheng ke komad lo Tuliram Ronghang ma nang di lahai alam rada pan than pachini tha kang hon pen chorolo aprangsi la bangso comments nali nai pidon take about bon same nili chini ne komatong labang so aputhak mate 6 schedule aputhak Kethan Cheng ma nili hin pen ma chini ne bon same nili experience ating ben si nang than pon ponani tumphan 6 schedule do pubange nili karjulong ke ajir ding piglo bon same labang so 6 schedule arlo kupitong ke doni bangke nili chini ne aprang congress kachari hutstame labang so alamang ke arong Kethan pubangke nili arjuponong le labente aphiwang thulo BJP tum kachari mate non puse melang litum chari bom lang alang litum government lang alang litum same arong Kethan mate workshop punon mate rong long lam Kethan same 6 schedule ajakong Kethan apu bangke nili arju punong delang bol semela APHLC a party bang det pen bangke asapo rong ajo mate rong arat tuman same kachiniation si dolo labene rong Kethanam same alang litum labang so 6 schedule pan important pipik labang ke nili chini pon APHLC atum talk show dodo labang so talk show pen same alang litum penang an alang litum thanpon pon lo labende non pu same alang litum thanpon bomlang labende BJP atum same non apibangke alang litum same pregjam adim workshop bipon lo lasi nili experience atengke APHLC tum si labang so puthake penan rada tumban thanpon lo labende Kethan Cheng same alang litum loma pulo ram tang nani SGC atum same labang so puthak thanta haji bon same non Kethan ateng bangi candidate haji labende nilihin pen bangke APHLC punon mate BJP punon mate ka party punon alang litum bang so puthak Kethan ge meseno pusi nilihin pen ke matha athe elitum kadokawe arat same labang so puthak chini paminangji 6 schedule pumang elitum arju ponong verlo bon same labang so jakong kwanthima labang so aron ku pipi sikitok ma puke elitum kadokawe arat same chini nangji lasi BJP tum same thanpon lo mesen no APHLC tum same alang gi tum hin pen same thanpon lo mesen no mon same non bangke elitum angbong asabo confusion mate controversy dokok sosi thekpon no athi adega tumbang pupo lake jay Kathar 6 schedule adek tumang pupo BJP 6 schedule laso polsi lason bangke elitum kalide nangji polo athi 6 schedule lake ison wet Sony Sonthom si kedo lapukali laso polsi madule thanpon sitame hok pet pen si thanpon nangji mate alang litum methang political ali phan bangke kalide nangji athe alang litum methang political party apan ali phan si Kethan pulotangte dake chok jam sonsi dokokpo laso polsi labang so puthak pani litum chejong to dang ne chiputo nang ne che sorsa ita nang ne litum chipakeng me lason kalilang lason jibo lapu bangke litum chipakeng me bol samilitum labang so aron 6 schedule aron pani litum kacharbu bangke hengno lasi badule labang so puthak thanpon same ilitum khai phanali doji panse thanpon angji lapene nalitum copy lake matha nalitum comments pictha next a video along nili lahai kadokawe a comments mesen a comments nili porhi ponpo lapene puthot alangli Wilson Timung a comments nili porhi ponlak sarjay Kathar pen Tuliram Ronghang banghini chidibe ji puga puthak nangli radaphan than pachini tha mema henolo labang so puthak bangge me heno pubange nili ke jongdam unidet bo alang litumang bong jongsi chi debate ji mate chi discuss ji ninghang pulotang te elitum thangnata ki pudun ji asona velo alang litum lahin same che don sar nang po alang litum jongsi che don sar ben si alang litum kedu pulotang te elitum hin pen ke thangnat ki puji ason same avilo bon same elitum eson mange chini pa menang ji labang so a debate kopi apot se ki bi pon la alang litum kacharbu iji phanma alang litum methang a political party ali phanma mare kachi putot kachi jong CG aphan lo lahai aphan lo pulutang te debate bang dode ong mi ong bon sameli to methanga khai phan ali aphan pulutang te labang so debate bang ke dokok ong mi ong nilhin pen ke matha lam lo nalitum copy lo ke matha nalitum comments big tha political party aphan pulutang te elitum khai aphan ke kan hok ke dokok ji bon same elitum
kachini ji phan mate lan su se ke thek ji phan kachini ji aphan pulutang te ilitum an same ali longnun po lapende political ali phan se alang litum bangso debate ki bilo pulutang te nalitum same chini lo lahin mate lapu pus tabe neli ke ningje si ke chok puse alang litum ningje po mate neli kaningje aron mangsi ahok pet athik pet pusin ningje po lalo pulutang te ilitum rat mang ke confusion mate ke mang huson same dokok po athe lahin same kirem ji phan ke aning hang hede ji alang litum kaning je si ke chok pusi alang litum chipaklang ji phan si bor ipo la sopor si political party ali phan mange kali de nang ji labang so debate bangke bor same karbi khai kadok kabe karbi khai phan ali ke doji aphan si alang litum debate same doji same donang po nalitum kupitong ke matha lone bon same debate poson ke hengnore da hormu ke kali hengnore rason ke kali labang so debate pen ilitum pena an agyan mate pena an knowledge sitame ilitum long pon pupu abang pu sitame alang litum bangso a debate chengche aprang ke alang litum sitame research pa me po lapet alang litum research pa me vek nang ji lahin same research pa me pen se alang litum sitame debate donang ji kalilo purutang de dake chok jam son si dokok po lapet son alama litum chini na helang debate po hut bangke ilitum kachedan sa son same dokok titi ilitum chehili sa son same dokok titi asi emotional impact bangke dovek ilitum ning thiak me ning thi plup dat me puoi dat me chibhong dut me bon same hala son bangke aviden nang po debate mate discussion pusta me insam jin pe sido ponang po alang litum lahin same respect chipi seroi nang po lapende kaning je apor same chipek pon vet nang po athela bang so debate alongke CEM sar doji lapende sar jai Kathar doji alang litum aman ke the nai tumlo la support si rada thingno bangke mesen a image mate mesen arjan si chepaklang nangji alang litum jong si kachi putot kachi pusit lason arjan jong si mate a image jong si rito mathingno chepaklang rong pulotang te non ove kimia tumangke halason charli dum de thaji mesen a image mate arjan rada thingno chepaklang clip pulotang te hala rada tumangke inut bani tumangke charli dum de thaji laso posi respect same chipi seroi nang polang litum labang so debate hut same kichi putot kachi jong sit bangke avida nang po lalu pulutang te non ove kimia tum same alang litum pen mesen agora dur same charli pon thekpo alang litum mesen alidar a example bangke alang litum chepaklang nang po lapende lason thak lo elitum rada tum same kachi putot kachi jong sit bangke elitum same klempon ignang ne athe lahai ke elitum unity ki do thek the ang thek pinak po elitum chipaking me lason kali jibo lason se keme jibo lason elitum chepakeng pon me bon same hala kichi putot keche jong sit bangke hala bangke elitum ington pon kok ong me ong thiek pen labang so debate donang jima pulutang te dor sitame henone bon same kacharwo kachi putot kachi jong tot aphan kali de dangji nalitum kopilo ke matha nalitum comment speak tha labang so debate donang jima mate donang nema neli labang so a comment same neli next video long neli porhi ponik po sir nangli karbi so arlo atum jogwan ave det alamta thantha che protect dun our sai alam aprang si choro par piklo alang li phan labang so a comment nai pidon tek pot mon same neli than pon tek the nali toman ko som si so arlo atuma phan ki protect jima labang so bidi nang than pon tha polam lo ase nani tum jong si bidi sore do pulutang te nali tum comment speak tha neli next video long labang so a comment same neli porhi pon ikpo ahok lo labang so pu thak eri tum kache thanang ji kerang sot lo atheri tum same arju ponong lo so arlo tuma phan kache nek jurune la seri tum kachere hen lo kenang sot nai ke koson eri tum kachere thekpo labang so lambang eri tum chethan ponang number 1 mangela lo eri tum no hok le dam stame eri tum iri chipon det sikeme pinso tumangke tolan sese lobon same so arlo pulutang te alang litum no hok le dam same ari chipon lo tangte mesenji lamade alang litum no hok le dam same inut bak phan ke alang litum than tekang bek nangji alang litum konat sigdam jima kopia kama ko support si chewang thujima lapende komat apan sika chitong jima lai kadu kawe alam alang litum hem chithan tekang bek nangji lalo pulutang te asabo akimisen doji lapende litum kedam nangji same chere nangji arleng made munit ing hai tai made arleng kom som along mangke litum dam de nangji kidam pa kom som nangji lapen ajo kidam mangke pangar chenang po dam da prang wang da prang ason si klempon nang po lapen de isiala mangke self defense ta kenang self defense pulutang de litum kecemar ko reji phan kalilo kacheteng reji phan kalilo bon same ilimet hang
cerai kom ji phano elitum kachipat jok ji phan mangke elitum chari ponang ji elitum online same YouTube long same elitum thek polong ji elitum self defense a technique same ki pipondo lai same elitum chari ponang ji pinso same pare swalo sitame elitum chali pon me elitum an asabu akerap du ji lapente ko mane abang phu nangkacho langrem ji bor i do pulotang te elitum a signal chini nang ji labang so signal pen si elitum same reaction same and fit nang ji lapente elitum ahol pen party ki dam same do labang so party ke dam hut sita me kichu kijun same chere desike me elitum kai ke theklong le pin amunit along ke elitum kichu dun tab kijun dun tab bang nang ne lapente kangri kangkrang ason same chere nang ji elitum jong si kangri kangkrang do pulotang te elitum kaphere me ason do Athe lapuna jong si elitum kangri kangkrang pen do no pulotang te thangnata asen savilo labang so along komat ne abang phu bangke aning ke hengno ke matha tum to kok thai ji laso pol si kangri kangkrang mangke elitum un an ke party along ke junji ong mi ong Athe kache de mexican ang ji laban elitum nohok le dam same elitum phone mangke elitum irideng chibidet sime laban hematum same lason no Hemben jong si komat ne abang jong si akilo kedam ji do pulotang te alang litum same phone bangke chibi pa menang ji athe comment tu tong kisung ki phojine halabang so amunit kisung ki phobang alang litum men tu tong hem phone ki kol ji ne laso apor si hem ki do tum same phone bangke chisik ding nang ji lapede son du thulang nalitum kupitong matha ji ne bon same ni like matha lam lo elum self defense apan mate methang cherai kom ji phan Iritum kaike enverason cepari simji pan same iritum matha same henoni pambardam stang iritum isia kolom labang so kolom same iritum sungkrung hur mate iritum raikom ji pan iritum ahopen ke cepari sim ime lason tak si kapre kason nalitum hin pen matha ponon kopiason si cepari sim mejima bon same iritum kipon nuoson mang iritum pon pede nangji la kipon miason mate thangnat kisung sede jiason si ilitum ponangpo lasi aso asa harmu ilitum kaiki same chethaber mate chiponwer sikeme kopide kisung hut pulotang de labang so son pen ilitum chepari sim bisi hadak pen ki kad longjui ji phan ke ilitum bor ipon longpo nalitum kopi loge matha nalitum comment speak tha lapen jongsi ko mane nang cholang rem ji ka bor ido pulotang te isse bangke chepathe vek nang ji hang vek nang ji tebok terai tum arjulong proof nang ji do joy bangke chok si deji lapende komania bangke na kerab ji phan bang thai ji same do joy thi chaklun lo plotang te la bangke chok chi deji swalo tumbang chi pare senang po kaiki same alert donang kok po ili tum akapre ka bidi ke avide lapente pinso atum same ke matha same chikirla nang ji labang so asai ke hengno pu chini lor bang e claim ke de nang ji kadu ka bistame bon same komane aning king no bang jong si dokok lo plotang te ili tum kachere nang ji ke la hayan velo Nalitum jongsi pene mesen abidi do pulotang te nalitum comment speak tha next video long neli pohibon po paklang kon po neli labang so video long nang ke than an lage neli ke ma tha lam se nalitum banang than lo dak chok lap la pukali dak ke chok chase me doji nalitum ke ma tha pe neli ke ma tha jame che prek dak doji laso polsi dia pon tha nalitum lapene nalitum ke ma tha kopi ma labang so sonia puthak mate sontoma puthak nalitum kopi ma ke ma tha nalitum comment speak vek tha lapene labang so video mesen lo pulotang te nalitum share ik vek tha neli Nalitum phana chuning ri re pinang ni like Cheng pen on an same share tha bang nalitum phana chuning ri lak bon same labang so video long nalitum phan chuning ri lo labang so video share pon ik vek tha labende comments pi bangge tengni pon igri neli ruile thole thonang nak lo next video bang nalitum a comment si neli pori pon po nalitum comments nai pinang ji bangge sar je ai Kathar labende iritum CEM sar debate donang ji manang nema labende so alo atum che protect hek ji abar sai nalitum comments pi ik vek tha Bangso video ni lipading pon oe lo nalitum phan anu tin phan same choropar piglo nalitum bangso video ke Cheng pen kijut an kelang kon thega pot puthot chitong thunang ka prega video long dome thak me karong